15 hektar hutan lindung di tepi Danau Laut Tawar, Aceh Tengah terbakar. Pemadaman terkendala sulitnya akses dan angin kencang. Kebakaran hebat kawasan hutan pinus di tepi Danau Laut Tawar, Aceh Tengah meluas sampai 15 hektar. Kebakaran hutan lindung berdekatan dengan lokasi wisata Burtelegi, Kampung Haki, Bali Bujang, Kecamatan Lut Tawar. Kebakaran dipicu kemarau panjang yang melanda daerah tersebut. Petugas pemadam kebakaran bersama TNI, Polri, dan masyarakat berjibaku hingga malam hari untuk menghalangi api meluas ke daerah tersebut. Selain kencangnya angin, kondisi topografi menyulitkan petugas untuk memadamkan kobaran api yang terus menjalar di kawasan hutan. Kepala Desa Hakim Bali Bujang mengatakan tidak api mulai dari Desa Dedalu hingga ke Desa Hakim Bali Bujang. Upaya pemadaman telah dilakukan sejak 1 hari sebelumnya. Meski sempat padam, namun menjelang sore api kembali terlihat dengan cepat membesar. Bahkan api menjalar mendekati lokasi wisata Burtelegi. Jadi dari semalam kita sudah berupaya memadamkannya dan semalam sudah padam. Nah tiba-tiba tadi jam sekitar habis maghrib jam 4 ya. Jam setengah 4 sudah mulai lagi nih, mungkin sisa-sisaan semalam. Sementara Kepala Seksi Perlindungan dan Pengamanan Hutan Kesatuan Wilayah Hutan Wilayah 2 Provinsi Aceh mengatakan hutan yang terbakar masuk dalam kawasan hutan lindung. Diperkirakan api membakar kawasan tersebut mencapai 15 hektar. Untuk ini berstatusnya memang hutan. Jadi luasan yang terbakar ini berapa jumlahnya? Luasan yang terbakar diperkirakan dari kejadian semalam di Desa Dalu ini berjumlah lebih kurang sekitar 15 hektar. Kebakaran hutan kerap terjadi di sejumlah lokasi di Kabupaten Aceh Tengah saat memasuki musim kemarau. Meski upaya pencegahan terus dilakukan oleh sejumlah pihak, baik pemerintah daerah maupun TNI dan Polri. Dari Kabupaten Aceh Tengah, Yusradi melaporkan.